Buat teman-teman yang kucingnya sering flu, apalagi di musim dingin gini ya, ini rekomendasi banget nih. Flu berat, batuk atau demam yang batuk juga bisa ya, ini rekomendasi banget buat teman-teman yang belum punya ini. Dari Holy Cat Lab ya, ini rekomendasi banget. Biar enggak batuk-batuk, manfaatnya juga lihat sendiri itu. Menyembuhkan gejala flu dan batuk, meringankan pilek, bersin dan mata berair juga bisa nih ya, meredakan gejala demam, bantu mencairkan dahak pada tenggorokan anabul kita. Ini rutin sih banget teman-teman yang belum punya, beli sekarang juga di sekarang. Di kanan bawah sebelum ke bisa